101 стаг кхелхина тӀаьххьарчу дийнахь-буса коронавирусах Къилбаседа Кавказехь. Цомгуш хилла кхин а 560 сов стаг, боху уьнна дуьхьало ечу оперативан штабо. Белларш бу Дагестанера исс, Краснодар-махкара, ГӀалгӀайчуьра цхьацца. Пандеми яьржичхьана схьа велла уьнах регионехь 644 стаг. Дийнахь-буса унахкхеттачийн официалера терахь массанхьачул дукха ду Кхарачой-Чергазийчохь — 94 стаг. Ткъа массарел лахара ду, оперативан штабо гайтарехь, Нохчийчохь — 17 стаг. Гуьржийн журналиста Габуния Георгис дӀахьедина, Оьрсийчоьнан президента Путин Владимира сийсазвеш ша къамел дича, цо а, Кадыровс а аьлларг шена хаьа, цундела шен кхерамзаллах вогура ша аьлла. Со гӀалат хила а тарло, ас цхьа чӀогӀа вон хӀума дина хила а мега. Амма луларчу пачхьалкхо со вен кийлара хьажийна. Цул тӀаьхьа хӀун дуьйцур ду Оьрсийчоьнца? Генарчу заманера боданан кепаш ю пачхьалкхо лелораш, аьлла Габунияс Мтавари Архи телеканалехула. Тбилисехь пачхьалкхан кхерамзаллин ницкъашца лаьцна 38 шо долу Оьрсийчоьнан вахархо гӀалгӀа Боков Васанбек. Габуния вен Ӏалашо яра цуьнан, аьлла Мтавари Архи телеканалан директора Гварамия Никас. Цунна хетарехь, журналист вен Боков араваьккхинарг ву Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан. Бахьана ду шо хьалха Рустави 2 телеканалан эфирехь Габунияс Путинах лаьцна маьттаза къамел дар. Стаг вен Тбилисе кийлара хьажийна хилар, иза шен белхалоша лаьцна хилар бакъдо Гуьржийчоьнан кхерамзаллин урхалло. Дагестан Азербайджанца долчу дозанехь Кулар юьртан гергахь вовшахлетта полици а, Азербайджане дӀабаха гӀерташ доза делларе хьоьжуш Ӏа нах а. Пандеми бахьанехь беттанашкахь бихкина латтийна некъ боьллуш, дуьххьара дехьабевр болчу нехан цӀераш къастийна хилла Дагестанерчу хьукматаша. Амма гучудаьлла нахана, беттанашкахь некъ ларбечу нахана юкъа дукха хан йоццуш арабевлла некъахой а язбина хилар. Оцо гӀаттийна протест. Дагестанерчу азербайджанхойн диаспорин векала Панаев Ганис дийцира тхоьга, реза боцчарна тӀе полици ярах а, уьш вовшахлатарх а лаьцна. Панаевс бахарехь, лазийнарш бу некъахошлахь а, полисхошлахь а.